Pitong akeso do ne X-ray, X-ray kakuri ning do. Non abang ke dei. Hospital along an ayo. Dak yo inglong o an hospital ta. Hello family. Angton hanta adap kimi kardom dei ho family. Lapen ba non lapu he, hem asor aphan hedi ha hospital ponpo pu ya lo. Lapen to, lang un bom, nangpaklang ponpo dei, nangtum hanta. To ante, ha hospital along an le, nangdun non dei, non bang hospital dampo pulo. Dah. Don don, ante nangleng-et yo, non abang ke dei. Hospital along an ayo. Dak yo inglong o an hospital ta. Pu hem asor abang lo pulo tangte. En don atum non si karlu dok lang. Oh, lahai. Hala helo. Hospital hedi. To mo hala dak, hadak lengdet si ako paklang thupo dei. Nah, to. Okay, don don te mane, pu hem asor aphan abang ke dei, si lang voi lo yo. Pu si do hala pu ha room an hedi. Lapen hala pu an abang ke permission avelo he. Allowed avelo. Lasi jo ladak singhong kok ya lo ne abang ke. Dak room along hedi. En don atum kopi tong klang ne dei. Ne chinine detlo. To. Aja sitame nangpaklang pon bompo nangtum hanta dei. A few moments later. Okay, don atum jo, amo hedi hospital pen vang-et jo, hotel along si do. Kopi pusi hotel along vang ma pulo tangte dei, la hedi hem asor abang aning chir-ong thu lasi hotel vang no, pen jo hotel. En don atum to mo hala alo kopine ne abang hadak hem lo dei nangpaklang po dei. Ahem si paklang po. Later. Glucose. Service. Later. Okay, don atum, non abang ke. Itum puja ke natong ne. Oja. Ja. Nanglo do ke? Oh, lake dak. Han an itun adim along si do yo. Aning chir-o ma ingchir chena? Ingchir-o lo. An chonang bonte. Dei. Oh, to. Ne an hekpo dei. Okay, don atum te non abang hedi an hekpi lang dei. Puja aphan he. A few moments later. Okay, don atum, yo. Amo hadak hospital dam pen hedi, non si nangleng le. Lapen abang ke yo. Hem asor abang lo te. Var amek, amek kejang pulo ma. Yo, ladak si hedi nang-ilong lo. En don atum yo. Laso apuja akam hedi lo chelang he. Yo. Lahai yo si bi-o lo yo. Pen. En don atum non hala hospital along pen kopipi si adovai Mane nang-elodun ma pulo tangte di nangpaklangpo nanglitum aphanta di. Lapen extra ta nangnamthu nang le he. Hadak pen abangke mane nanglodun-et-edetlo. Lapen abangke pitong akeso do ne X-ray, X-ray kakuri ning do. Lasi kopi akeso lo ma puya lo, la-an set ti puya le amo pen ta hadak pen ta nangmathabom vangbom nang, nangmathabom vangbomlo. Endo atum lapu hem asor aphan le arjupon nangte de ho, non abangke. Oi, puja ta vang alo ma ho. Yo. Non si vang lang lata. Komat hem lo nangdam he? Jinong he, anu he, anu he ma. Lahai ante kopi pulo, cherim redet ke yo. Lahai kitap he, silot, kitap lahai he. Kecho pulo, nanghanai van kilo. En don atum jo, la puja hane van pilo labang ke. Bortha haja. Jo la ahan ente nang lo ma. Ke ha? Okay, don atum te non abangke la min alam le chethan amang de ho. Okay. Oi, labang lo bo. Hadak hospital along pen di. Hospital along pen nang-elodun ne labang lo. Aba. Lahai lo dovai ta. Aba. En don atum la hini abang he di, ha ladak, ha pharmacy along pensi, mane labangke pharmacy alongsi namam thulo. En don atum la ta le. Pharmacy alongsi namam lo ta. En don atum la aber si a number dolo la, Google Pay ta dolo lapen PhonePe ta dolo. Sekai isi vet tame, sake vet tame di laso number along nangpathai tha family. Non la X-ray kuri dam aphan abang he di 1 toka ta avelang yo. Lapen koson tong kuri dam ne pu. Hadak pen nai pudun ne pu ha Kheroni alite ha Borthalangso to kachepon ni. En don atum mane nanglitum aphansi nangchokha lo lapen nangpidunpo pusi di ining chokha lo de ho angton aphanta. Te pini video ante la-an avelo family. De ho, love you. Bye bye.